Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Monjir Singarpi, pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Matijong niphai kethom arni, arni kangsam porphai kethom apor malom pen Hanjanglangso Sport Association pathu aklam open stage along Assam Master Game kepathu kepaman ponji aphan tirikam amei keseng pon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Non Arkoi achiklo niphai nerkep, niphai sirkep lapen niphai kep arni nithom apharman Assam Master Games Hanjanglangso pathu aklam along kepaman ponji aphan tirikam amei seng pon tang. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ CEM, তেখেতে নিজেই এই কমিটিৰ চেয়াৰমেন। গতিকে আমাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, ফৰ্মেল আমাক ইনষ্টিটিউশ্যন দিছে, আমি এইটো আলোচনা কৰি পেলাই সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Bangso ahut Assam alongri arlo pen pinnang an kachepate dunji do. Athletic kachepate pen chenglok arta ke-ong atum ta bangso Assam Master Game kachepate Hanjanglangso pathu aklam along paman ponpo. যিটো কেলেণ্ডাৰ, সেইটো কেলেণ্ডাৰ আমি সময়মতে পাতিবলৈ অসুবিধা হৈছে। এইখন খেলত আমি নঙত ঠিক কৰিছিলোঁ অহা জানুৱাৰী 28, 29, 30 নগাঁৱত। কিন্তু এই খেল সমাৰোহ হোৱাৰ কাৰণে তেখেতসকলে Bangso tirikam keseng pon amei along kachetongdun MAC Sangpi Kadom Terangpi, Hanjanglangso Sport Association ameiphu Jiwan Chandra Pathak, Dhansing Rongpi, Pratap Rongphar, Amit Puron Terang pen chenglok Hanjanglangso Sport Association along klembangphu bangphi atum chetongdunsi Assam Master Games kachepate mesen pen kapachun pon thekji aphan ardi doklong pen tirikam amei seng pon. Pini Bokolia rongsopi along kedo Bokolia PHEIB along Usuka Bokolia Regional Committee arpu kachelar amei kapadopon. Subhas Killing aphan meiphu lapen Mitesh Gupta aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Bokolia Regional Committee sengponlo. Bangso amei along Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika, toklang chunbang Sarmen Hanse pen chenglok ongdung Usuka klembang atum chetongdun. Karbi Anglong alongri toklang ahin kapachingthur ponji aphan keklem kedam ponji aphan mei along chingvai chingsaipo. TET athanbang lapen Venture School, College athanbang atum salary mate chiklo abainong kelongledet pen school, college an palidamsi lo kethandamji aphan sungpiklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen TET athanbang lapen Venture School, College athanbang atum aphan salary mate chiklo abainong kipipon serakji aphan choningripo. Lasonsi BJP atum kachari kechokche ajok rat atum sungpiklo. Assam alongri along CAA mate Citizen Amendment Act aron nangkebiponji aphan West Bengal alongri along kapadopon BJP amei along Union Home Minister Amit Shah lapen Union Minister of State for Home Affairs Dinesh Mishra pen pangdakpon. Bangso CAA mate Citizen Amendment Act aron nangkebipon pen Assam alongri along kedo khei barim atum aphan choki chokam, rat chari, geographical lapen demography ahin phere meme anpin. Lasi CAA mate Citizen Amendment Act aron ke nelitum asong ahin pen ke komentune ta kroidun thekthe lapen chedondun thekthe pusi Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika pen pangdakpo. সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা সংগঠনৰ ভেটি শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যৰে বিভিন্ন ঠাইত ইতিমধ্যে আঞ্চলিক সমিতি, শাখা সমিতি, মহাবিদ্যালয় গোট আৰু স্কুল গোট গঠন কৰা হৈছে। আজিও বকলীয়া নগৰস্থিত বকলীয়া PHEIB সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা বকলীয়া আঞ্চলিক সমিতি পুনৰ গঠন কৰা হৈছে আৰু সভাত আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যাৰ ওপৰত আমি আপোচবিহীনভাৱে, নিৰৱচ্ছিন্নভাৱে আমি সংগ্ৰাম কৰি যাম বুলি আজি সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত যিটো টেট শিক্ষক আৰু ভেঞ্চাৰ আৰু কলেজ শিক্ষক তেখেতসকলে যিটো মাহে মাহে তেখেতসকলে দৰমহাৰ পৰা বঞ্চিত হৈছে, তাৰ কাৰণে আমি আজি সভাৰ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটি অতি শীঘ্ৰে টেট শিক্ষক আৰু ভেঞ্চাৰ আৰু কলেজ শিক্ষকক মাননি বা দৰমহা দিবৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত যে শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে তেখেতসকলে বিভিন্ন জনবিৰোধী নীতি গ্ৰহণ কৰিছে, তাৰ কাৰণে এই সভাত আজি তীব্ৰ ভাষাৰে নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু যি সময়ত অসমৰ যিটো কা বলবৎ কৰাৰ কথা, সৌ সেইদিনালৈকে পশ্চিমবংগত কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আৰু কেন্দ্ৰীয় গৃহ ৰাজ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব ডাঙৰীয়াই ঘোষণা কৰিছে। আমি এই ভাষাত, আমি তীব্ৰ ভাষাৰে আমি নিন্দা কৰিছোঁ, কাৰণ আমি কা নেমানো, নেমানো আৰু কাৰ কাৰণে পৰৱৰ্তী সময় বা আগন্তুক দিনবোৰ আমি সংগ্ৰাম চলি যায়। কাৰণ তেখেতসকলে যদি হিন্দুৰ প্ৰতি ইমান প্ৰেম আছে, তেতিয়াহ'লে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নিজ গৃহ গুজৰাটত নি পেলাই হিন্দুৰ প্ৰতি তেখেতে তাত সংস্থাপন দি নিজৰ নিদৰ্শন দেখুৱাওক বুলি আজি এই সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হৈছে। Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.